Assalamu alaikum. Keén asó? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja hoitó saidde sirif diyán hotá loiyóre bídiyo céc goijjóm de. Bái, añí gorib buli tuñí añáre íñca gorí nofaribá. Ar tuñí tuáñgor buli añí tuáñlla aling gorí nofaijjóm. Tuáñr kismotot ziyán asé yían tuáñttú óiye dé, ar añár kismotot ziyán asé yían añáttu óiye dé. Óitoba añár kissú komzuri zoriya añí gorib táigiyói goi, tuáñr kissú meénotor zoriya tuñí tuáñgor óigiyói goi. Tar mane tuñí tuáñgor buli añáre híñca gorí nofaribá, ar añí gorib buli tuñí tuáñgor buli tuáñlla aling gorí nofaijjóm. Duniyar mazé zodi thiañ hoóde word-hán zodi notákito, boóut cómforko tiki tákito, boóut fúañijjagiri tiki tákito. Thiañ hoóde word híane boóut cómforko báñgi féle. Thiañr zoriya boóut fúañijjagiri báñgi zagói de asé, boóut egana guccí loiyóre dur ói zagói de asé, boóut afon maincór loiyóre dur ói zagói de asé. Thiañ hoóde nin bicí ekkán dhoóñr jinis.